ndari ba motigire go bono mwana na bakoirenana onyore twanyore cases chio abana goita gose abana bande batige school batebenje bono senjo nakorete matemu tindi gochikogandira ne school engana gwate yoko printer musakaraega Kenya ngakarete nche asoko printer chinse chisiko ne bwata advantages ne disadvantages again donc ngakarete kenena geko garama tema go printer guchinse chisiko ngeringa ki kwa avoid oboiberi Braito bana go printer musakaraya amatemwa kwaro direnga Kiswahili ge bwate sakaragete na mumuro minonari kirazito smuspato minonari klazit na boko sinikiriza kali yo zina boko kebigicha omoto meregera genda kuna kolibaisi kera dira matemwa so kirabe among the top students so go printer le musakara chinse chisiko no go koro boiberi despite nga cost neroro cost choko enda go print alisiko ko import ya masakara euro cha masakara bana Kenya ngima bagokora abana gwetane milioni emgo bono that means nga cost yes neri go riri nene go print masakara lakini rende okuno go avoid cheating asa matemwa yeah okay Bright, Oyo, Davis, Owoge, Alright, fair enough. Na ubwancho butegerere ngale na bokwendera kunyita kuna totomere birentele bya ogwetera 0706102102 omwana bwibwateraniti injengo temanga ina magosa manene omwana bwibwateraniti ekene kyamangana naye n'uruki buno n'uruki n'oninda bune koroma omwana inde kumoroma seriously ndo monta mako morentera lisakarali esabo indo chingana magosa sana tiko mwana ikwanza iboro mwana ayeguli bagara ndara atimuka ama ocha korentero matemu no mutinyo saba kigero gubeteli umwana akora matemu bono gakogwa rono nkianyo nkirende nkikwanyo aragoro kumubeteli okora matemu ayunga oikaja rago ukoiro monta matemu nyagitari ona serious note njendo chinga amwana bwibwaterenti ayeguli bagara yatimuka kwanza ayegwe maternity leave atimuke buyaga ama yocha gukora matemu abugunyara ko bokoro ebinengeli yego ringana yumancho mutili bwetera 0706 102 baadaye ntanyara ko batoko bogolia chisimi at the same time also tindo chisababu ego gara matemwa kwenda korosi guchinse chisiko yaikire chinga kya ba Africa tugende guchaka kuigena tuchake kwaga cha chimpo cyubwigenwa ihonda ziti mini umusongo nerwe ko muntu ore honest yimine tuloni igoro abantu bagocha kwenda buka n'abasongo bamuntu mumwe mutekaye gegera we don't believe each other, we don't believe in ourselves ndo igene tichi systems chito chirito bwateba nke matemu bolia tachiraga boronge tupulinde ligalira yaga twaralia abantu ga Kenya abana bakora matemu kwani daziti tuna abantu abegeno bana tuna abantu banyasaye anyway fair enough ekerongo chase omoralia Franka abana bono mpasikete chiskuru abana mpasikete chiskuru no balenka asege kange kemeti nyebere nendo meta serikali nchakane tamangana tuition bono timanyanga nendo igwete korokoro ya chire igoro ono kurukuri rigoro korona nero na kibone biashara bigoje ko banka Brian buna kwangere libageri mbia mono sana na rutari ikindi gente gwate banga bana kwebwate niko baba iburi yente keiga serikali yaberige ko reluctant ebwenerete ko speed up umanyanga ki umwana oyo iga chance choko nyoro bolitobo bwae ningi because ngonyorora bali muboka banyene bakwebwate niya sama ngana iga kwanyora ngo pregnant ri umwana we school serikali ibonete ko election abantu bamanyanga ki kokore koso no mwana we school negentekebe wesikuri iri abana bana abanyoreta abana omuntu narore maye katare kwandera bwe kanyoro mwana nebwenerete serikali kokora uchunguzi because we have machines chiko colleagues muna bono kango muntu muno ego irwe court amanye kanenga Brian yochia ka omwana olia obolito ngo chikateki ke ovu mwana oiga because ekera bono mwana wanyorere ngakara omwana oyo amo obali we school mbagonte ko ire discipline ebwenerete because tonyore nga tuamanyire nga ege chance kikupa ni nini omwana we kwebwatrania so obolito oiga igobone serikali ebwenerete gukora bono igo chunguzi Kenya yiga story bono iga omwana moisekete ya first priority because nababe kaine muntu onde bwensi nga no mumura no musacha it is equal ogokwa nkolia
okoiborwa kolie metinyi kianda iga serikali tige speed up emanyanga mpanto kiabaiga bako pregnant abana bari school kiana abana bake egento kende kwa boli Brian ekorokoro manyete eraboni iga muno chumi yabeire nechebe igoro sana kiara abana bachirange metinyi ebere lakini ntonata gete kobolie serikali yaito njabwenerete korigereria ng'abana bakogenda ka ng'aki bagochi kogendera because oise korigereria boniga curriculum tobwate ne curriculum yogosoma ogosoma ochikoba Professor Brian ochikoba Professor Obuoge curriculum twagatware kurumaega okware komanya egento chokora eye barete muna bono CPC eserikali ebonte kobeka machineries chokwane kinga abana abarisiko ngento kibacho okora nambe yemo mbaba to mwaki nyinge sana ni maite ngo mwaki bone ga abana mbaire egento kende gya kabere omwana oyiga na bwento ikaranza no omwiboli amosomi igoro yetabi amosomi igoro yekoro because una tocha koira na nocho cha kuna ne prayer ninga esukuru gete ya sambiro why because bible mbali ikaranza na bana babo amanyembu yae ntuba ntu ikaranza no ni nchebuye ko manyeno mwiboli nkaranza no mwana one nara mugoli sukuru nkimo soma nkimo kwegera because abana bande bale basoire chidini edini okonyoro monte tale edini gete ago sasima birecha bie ko manyene bono muna bachire karia ebinte nabanya kwegera manyo omwana ogo munare kasi metinyebere nkento kiagokora nkento kiarachi gokora muna bono into bere bya kabere prayer ni bya sana okonyore ngakie abana bachire iburu kwanyora nane ngakiende abana no bale na baiboli baba kolema omwana kagocho esibya osoemeso osoma igobone ebintu bine nabwenerete nane ngento kiende ebintu bere bya sirre kenye yigango chikorigereri oise korigereria abantu twagachire twarara akano no mupira twarosie binanta kwarosie omonto buri kapisa igoma etenga oyoere oyo no kuoyo oyo ninche egari gonya kongusa onya kobwa komanye bintu gete ebinte byasire abana rero bari town iga mwana abuchechete kapisa aragere takirite kiri tariko rengeringa ndaro sigente na kire kokonyora abasongo babwerera aba Africa totariko rengera limotu na maega because na botu bikaina abasongo baria egente kokorosi ise ukebwatere chinguru na romo muroyo mo school okorosi ndege yechibao abeke nchini oirukasi nini gaitaka koiruka nandi yagunse omuntu yaramentu amachira serikali beke chi resources yoro no maitenga bora ni omuntu akorosi ndege iruke na into Africa to yakire konga omuntu mutangani obuge chose boro siria ndege ali kwese gatabu ya Book of Guinness ekene kento kiamana byamona sana Brian andake umureri ruto oburindi bwa bana especially chinga kiechiga barenkase erusene ndekorakane erusene tambe sana timeti ngakibo bwente kunyara ko baboko bainerenga kiabana bange kunyara bakwibwaterania nerenga kie konyoro omwana goteba ngango genda rumo sangerikano bwa basai Nairobi kumbe nwali nyamira ali atimugete rochingime ngakio buri ndo bwente kunyara ko boko benga kie okay komentana ya yo murari uko ya tebire baderu sene ntambe 2 months is a long time ase okobera no mwana ganda baibuli they are not used kobera na bana for that long especially bune ya corona ya charge chitamchi very short mwana kobera keigo school so the parents don't have that much time yo kobera na bana lakini abaibuli mbagwani tebaro chinga kicho kobera na bana babo omwana abe busy abe occupied. The other time I was telling the parents otuko mwana ogende school lakini turi kumubundisa na ki agocha komenyeka tabwa vision alinga tinango soma nchiko twale white collar job, so we don't teach our children na kibakoro sinani chibes. Sometimes mwero nigali so koro bonjori echiro arale na kiyo kore bintu gali mwire mubundo arale na kiyo kurima, so mwana yo bongo bwa ebo be busy nonyega kuchigutara yanyoranga chinsabwa teni chinke sana chigo chigutara usima india ikoba idle. So make sure your child are busy the whole day. No mwachi zichinke sana chuko vera na bakisangiba ni kidogo. Ebiko chikogeranga tabasa kweso yase ebikoro ebigabi kubiko basalia na baadaye ni wakati wa siasa. So tutu bwana mono aende mikutano ya siasa goseru sometimes umetumu na bako anu mwani ID and achiko seru. So because umetena umuntu agotakarari na kia you a voter amagogosera, so the child may go kusabanani ID and achiko seru. So these things must be seen virolunga abana mbali go so yase bikoro bikuba salichinga kibune chigachia chi holiday. Sure. Actually amarario boge ngana yechi campaign unegenrete na abana no barinka abana mbachibere nezukuru bole unachitinga chi piston chibwa tukirizgaga yeah bright yetege tanga ninkora obolito engana Ruth akwanire asinga nchunga lirikare abana ngogenda bale ngokonyora bale kebuta sekete bakare go chieso nyuro
abakare gochesa obiti abande batingire risakaraga iga bakare gwa kumupira sai muna naitire chinsemo ao pinte biasirire kare ngonyorola abana baisara staseke bakorosia gari na bichanga yani egento kete bakonya gokora ke baramo ya hakibubisi lakini sai abana ni gobara idol ebinto biri mbiri gokoru sai so that means inga abaiburi bako chogotika abana mono abana bankonyorole bachire no koserwa asini tu sai togo chokomanya ngomwana ningo no monto monene ningo nando oyogosia osino mwana siasa tago chokomanya ngaki oyo na bwati ID oyo tabwati tago chokobatevinga kero monto bona beke ID aisiko ere ni gari bwango akore bwango nanda minyo kacho ikera bantu kete bakara segete bantu bataragen ere ni gari gereti ekura kobana bako nyora bana basoire ase okosero kare lidia mwako gwechiri gwibere na isaro debere na rota bantu sana okosero kwarenge sana 207 kwali konyora umuntu oseri ukuruge igete sine kigetangani ominyoka se na bwate esibiti mono chimbero igoro akominyoka mono ominyoka nande kia kabere ominyoka kia gatatu oike kia kana nande oike kia gatano kobona baibuli sekereke chi campaign jiro chiachakire igo abaibuli babwente babe kiafuna abana babo abaibuli bamenya ngaki abana babo ngaibali yani they can trace them squeeze chisimi chiachire konyera bakabana babwati chisimi bono communication it is very easier korwa so mwebuli gocha so mwatenga dikale goikori gigu ekenyoreke gima what that means abaibuli ba make sure abana babese bale kokora bale gento kere right senga jana bako chikominyoka ngane besa ye ogoseru gochikorwanerera onore gwakiro none likomo nore gwakiro none ligane gobono chisegi chabwatire goboni gento kosaba abaibuli babe maiso na bana babo asense eruseye iga yeah Maleria Highland omwana ulinkali bono mwanafunzi obakatare 26 na kunyara kwa bagakwira ne skuru maybe ye moibere isata point kunyara kwa bagakurigereria irinde kwena kingambu yale kera kwira tare 26 skuru ase semo yane brighter mwete toikire chingaki togotebangane na mono nigo tore digital lakini digital ya chire ya tuiranire magega ke magenderero watebanga umwana ukani maisomo rengaje tiniko chimugondo naye kwa motiga watebanga bono gakanire nginda acha kokora kare nje for example aso bukale bwana nje imoche ninkane ngati ni okora gento gete wiki ngimatini koragera orara so guchikoragera kiagera muoro tabwene kwa igundagera so tuikirenga ki oboibori yani to utabereria abana twatebanga bono babukanire na to barugete igo so korokanire lakini in the real sense umwana uyo onaranga amane kingo kani gento gete tiniko korukende gyonse bono umwana yeka munariya kwagenda mugondo kwa mutigirenga squeeze bana mbali korosi bichanga buna Joseph ateba bana mbali korosi matobe umwana nari kwa mutiga oigunga nyarebe no akari getuogete tena nje na mnyoka nteme bati umwana gochira marago bana 500 kuko muboli ngai kwa rusi ketetwa seru ndoje kwa letire besa ndi mambio chogenda oteme kwarre tonya kweni courage abana banya gokora ibintu biri bitabwenereti mbaka yeirira asa abana omwana bako moise kore class 8 amaitu koruga toriko moro kingo koruga ningi omubegete nga ayabana baba kebere mesa soma omwana osoma obuge ngane rogo chakoraki nayo gocha konya komurugere miaka yonse omwana yaikengaki ochire gosene university ose college akari kurugo bukumo besotu gute dustbin endagera ya ndi west no mwana omumura twa motiga mambine kwanyoro chakire gosiba amaru mambine wanchoka kwanyoro osibire kwerende echipusa ago chakire busa oko moboli otengete nebusa na byenkero ngoli kwa motiga ekera gocha gukina muna gonya gukina yeikamba gocha gotume Kenya sore to kunyara kumulinga umwana wobwenete omulinge ekera musinini nali ora mukonye kabisa negento kingicho sana mwanchu mategererie muna abana bari nkaiga egento ndasabe nkalinga gatia abana muna abaibuli tunyara ko batuko twaro bari merrania abaibuli nabira toko turanara mwano njira nera ko behave karali sukura ndake ukonyuta manyete mbwe yete to nyoro kebono ono kara iyo chinga kichokore merrani ndibuna twote ba uchumi na ya sarikire konye nabona rito kwenda mugondo gwatiga kaboro kaabo ukwira na sasa bakwanyoranga no ukare ono uchirenga ukare gocha kwanyora jingini njiye nyangini omwana okombiri kure nyangini chingeni mubasa kongenta abana
konyora ng'anda konyenye ne chibando kwasire metorire ebe na gukura agenda chiwiki ibere bona matuka abere naende gwente kuira netinga mubasa kong'enta abana ono toremerera nitwigere koremerera na chinga kichi ase ng'encho abana na baito naende gotukubarinda erinde amatuka ankyo na baro bache baturinda onyamba agoturinda banyara koba bakwerinda barinde ne chifamily chiabo. Brighter, Frank Okoyo, Levis Owoge, Aileen Mecha, John Ogoy, Nyanchuma, Samuel Mose, Joseph Owoge, ime ya KERARIO. Osmo Traders Limited ni hardware egotoka imeyo mocho bosongo ekone binto au bigwagache chi machine chokobrukani rangi ebinto byogocheno ase chinkamu na chicho chisin nebinde boigo chibo chichinjo au buna chiria cha MD. Right, nyorongo mwanje mategeri gotore live varia se VUNA TV ya mutandao YouTube VUNA TV ukubwati murobeli go ya mase munabe gwethera www.radiovuna.co.ke iyo tunyora century abenekima na bali bidengeli byao na bukubwatu gwethera 0706102102 tukobolya nga omwana bwibwatera netie mbuyabori kunyara kobaga ko egwa matema nyara kobaga gukora ekena kyamangana kali musigo usetiga mosi ara timoka kwanza ara toro mosigo ama kwa matemo acha kore ngakikerengeri kiongeri kigana bokwenda kututumira SMS with 0706102102 lakini andake omwararia Highland linenga kiyo gosimeka abakenya gosina ganda tukweruba lya gosimeka kulinda ubuyo timeti gosemboleo onyeboleo ligoli abantu nkonyara bali neligoli likunyareka neligoli abakenya bakunyara komugani. Engaki nabere nkongu sana na buna nakigeko gara no ene chindagera chiakinire engaki yo gosimeka nonya ne chintetere chibonete gosimekwa nigo amaguri akinire sana uise kurgira sense moyo oboyo kare oboyo bwa 50 kg nigo bwa kagoriru 5500 lakini boniga uise kurigireri oboyo nigo boko nigo 8000 na boko rigeri na kibwa mentirangana bonekero bwa mentire omonte ekera gocha kogesa wikanera oni onye ne chibando ligorire igoro nari araje konyora faida
ogukinoko kwa obwoyo ane mono ekige gochangira obogima bwachakire gokong'a na bwangoiga ase chinsemo chiri chikorosia obwoyo chiri chigokonya korosia obwoyo buna chisegi chiachaka iga nario obwoyo bwachaka gokina na muna siasa yachaka komenta obwoyo bwakinire naseki aiga nagari ase engekero y'omwananchi amanyire ng'a obwoyo obo goika botumeke igo bono egento torakore nogokiniri igori nari ekero toratake kende gionsi korwa asare nari toramonyore tomong'aine omwananchi ng'a egento gete torachi kobakorera nokobakeria obwoyo nari moranyare gosimeka chibando buya nari moranyare gosimeka kende gionsi buya kerimo gotumeka obwoyo egere omwananchi egene ng'a amaene aro obwoyo mbwakina lakini twanyora omonto gocha gokora ki ogocha gotokonya igo ogokinoko kwa obwoyo nigo kogokina ase chinseme chibere ogokinoko gwe chisegi ane mono mune ya Ukraine na Russia nabo igo muna siasa gendete gogusuka gochimuto anda ke murari okuyo narari kisemo chia transo ya baro batanga bono mbari gosimeka bituma igo barasimeka chinsiaga gosamanya bwari kyakera bono nyuboyo bwagotire ligorire yaburire nimetenga no muremi ore ngakikoirire ngane yesofa nende mbose mikyuranyaro ko bagokotebye serikali kyogera abantu buna kwigura irini atoire statistics obuye kene bwa chiregesara biamono sana Brian akero koligereria Kenya twarurare lakini astogo chana otaro chi stoko genda because thinking ate bera boy oise koligereria ebinto bikogorwe duka igo biko bari igorire igoro lakini ebinto birinko roskoruka chinyanya nchirete chiro igo biko bari igorire anse onyore ng'obwoyo obwega gokina ogokina kwa obwoyo twabere tokoigwa engaki gochienga kiende ng'obwoyo ngokiaboreri igori kweigwe kerege yani enchiri konya korandi go enchiri tonya otebunga nyasaye nkoira nari bwango gachenche lakini umwana inte kwanyora inche okuyo unandega ogochenche kwane no gokongu bwate nkore enkarigena eserikali nebwenerete bono ase Kenya kobeka omuremi motwe because omuremi nere egetega gye uchumi muno se koriere liboni go muremi echae no bwebo gotumeka kiaro boikobo siarero echae esaboke otore lakini echae una kwanya tora ndugu yange kere pona asicha gocha egente getanga ne baligerete no bwoyo boliri tanga bakora rusi oshuru mbaligerete omuremi oyo igokore manga kiti atoriere omuremi otomokonye tomwake echeki na anda nkio bwoyo wekera acha kwaka ne roni etoka ngento bya engo borubira aserikali gekoirani ebinto bya ense biga byoboremi byabanse omuremi kwanyora nya koye ine kemba lakini omonto bwetu kerega endrete kogoka iga serikali yari gwanja okorigereria okonene mono nogokeye amagori yoboremi egento kende ya kabere ama ebinto byeduka byakinire una Brian twarigeretie wikeria oise korigereria segere Ukraine nense ya Russia yabeire kigonya koiweka na rioka chinse chonse pe chiare gocha amo chitebi chinse chiri chikaranzense chitwale consensus enkwana ekere enkwana nere gokonya kende yonse lakini nganechi machine moko myokigora iga gwaka pum okono gokora abananchi bari innocent bali bakurwana nani konate abari go nga ekere chieri bere chikurwana egento gegosumbo kansa no obonyansi common mwananchi aserikali nensenkima bari batenereta mangana ye oborendi gose batenerete chinkwana babwena to ikaransi se ya Russia nense ya Ukraine chitwale chinkwana elinde ochumi yense ira nense tadi ono mochaka no Brian omo Kenya gochakira mono to chokora bachori bore mo boniga obwega to gendrete kunya gwake campaign ga chora nyarebe abu igo nkoerere na ando mo Kenya tigaro oli okorera nje boniga ni teme nga inchende sinyarebe ndesinyarebe egente getangania baraya baito togochora nkento kyecho konyo mwananchi alright tiabakeye ebinto byeduka ebinto biribigo kuna common mwananchi elio mwananchi amenye asoboge maborobia right engane yobwoyo na begenderete gosumbua ba Kenya sana na inde abantu nimetentali abange bamanyete ngamoro biri noro bwa serikali ekero kwagorira obwoyo ogwakana 50% serikali yanyara kwabage ogwakandira 50% lakini abange ba benefit no morobili yoga nimete Kenya kawaida mugusio kawaida tara benefit mbali bao kara miremase chia bisi chia serikali bamanyete genteke kigara bakenya banga bali machinani alimba maitinga gento nekinga genderate ayo gwaka nenusu serikali ya gwaka ni renusu morobili norora nisekobori ga rando muri bwango na bora nyonega bantu bange mbamanyete bali bao kara abisese chiwizara chiwo bolimi na bamanyete genteke
ona bara bakoreta family chabo n'abantu babo nabo bagendete ko benefit asegente kayo muntu kawirira boko ndo register uchikukanyiku ubuyu by the time ubuyu bogocha gocha bakonyora ngabona abantu bakire go samura time tienda ke moraria obwoge time iti alternative nero kiagara bono na inde gusiga naro tuwa ingeri no gonyo gusimeka chibando na inde kiro mwaka tugosimeka kabere chisemo chinde mararimo alternative ende nero yo buye kiagara nye bintu birega ndujingana endagera nguchire kobora ne endagera ise kobora injera ya suira ndaka seta keke mwega toenda samangana maya. Yes, bright on matters so boyo to what the alternative chinyinge echo andake muno mugusi chira tokonye eliko simeka none bituma betu na nechingende kentege tangani oboyo mbole asege songo tokorokanga compost manure obono oboyo bolia bokorkorwase e waste products ye tugero tugete sikogaria esikere ngombe yabe kiraria chinkoko chimboli chingondio tugete gari siko kerechi e waste yeli chabekire gabondo nabo konyisangero lye bekamu oye beka sekete yome buya kere yomire buya basi menye kuira mugondo simekere none bitumo byao okorere nonye top dressing ye bitumo byao kento kende ntobwate kento tokorokanga farmyard manure eyeneria okokora gosene bituma byamire maiga yuko samari bituma ama sakarari bituma kwaya beka sekete mugondo atoba abobotobu obunobotobu osama sakarari chingende liba okorera chimboli kwaya tika mugondo alia atoba abobotobu obunobotobu bonde bora konye muno mugusi elikwa gendereria kento kende nabotoko kora rotational farming elio nyagwasimega tasaya nyagwasimega bara rokorere bituma nande mambito chokurore bituma ororo asengenjo nutrients chebituma chiro chichakoreki chiarire korwa sayo konere bya to rigereri chingenjo chinde chingao elinde etokonye asekere keiga obuojo bwatirire gorande bwabere ligorire nyinge fair enough ndochenga bade gendere to musibirenge lakini maiga mangana mayasenjiro bikirano ntogendere ko nyeta kuna na umo gotema no ni miyoga nero deri babe VUNA FM 102. abararia amagego abararia chinkongonta onye ko bwateri boli goso kwemurungania tolikera liukase email info@radiovuna.co.ke charagire chinsa isato chabona mambia unokonyora mangana mayasinchire yoboikirano na Thomas Ombuna. Ya Radio VUNA. Ebirengereryo aho nigo bigenderete kurwe wakubatikana muna baraya warekana kurama abantu banda semesangirikano amatemo manene AKCPE nigo hago swali tukuleria kabirera asali tchikwera buli tukulyankyo munchimotere munanda mangitu menyeso nchirinkiro SMS timangana mayabu na atikire chinsa ni sato chibono mambia Ombuna emesa yamangana maya munchimotere nago kwanire nago kwarijene atira tumanye
James Matundura araka uyu leo munyakirwa sikimbikia gusika Sofeldas nigagikire mensangire kanego korwa sorgo ngurwa gusia sigati barai besoge na gukwana na gucanga kurama abantu asimesangire kaneyo Matundura nigatibira buna egente cyoni gwikorente bikembe ucaso mu gusibwe nsia sanu cyase kinsemo asatibira nambari gukonyera kwa bakwendera guyanchira na bene James Matundura araka umunyakero go bwekembe ki abagusi Elders Council asedi tukolia rero otuakira iga twensi kuri sub county kito kyonsi 16 Nyamira na Kisi oja gukwanera amangana abere abagusina abantu basikira sikinjira wao kolende bono amangana akire ugangoiga yogosalia emekutano yebirero emekutano yejikanisa emekutano yege siasa ere nechireses kimanya kanite ngo mukutano na bore koba na boigo ase wiki egikoera bono mekutano ya korugusiga Kisi na Nyamira nigo ya tuara okorama igatwara okuogererana igatwara mangana atatogo getemnegesa na mangana ya abantu ya nareti kabisa sobwana to ya nareti ono to jenga ga ruguchinsa amachesiko asoire ga iga korende ndoli jigwanja Matundura boigo nigo ate biribuna nigamentero tebabuno mu gusita ari gukonyera kwa wanchi bikora bingabune byo nabo tebabuna niri buyabari banyare kunyera kwa bagwisika ekero barasemisangire kano au wakonde ebiranya lakini ndoli jigwanja egento buneke kagenderera ojakera rero otokane tiegende kikeruo ropi tokore gisiasa kito muna botambe omonta akwa uri bagaere samangana aye no yonda resa yaye no yonda nye tumutageti okirego ere togo toereru igo tuarure bigwaso birega igo tuatebire ntokane ti keroyo moitoro mugusi esemere mende yon stogo kora emekutano gosende yon arore ngomorembe noro arore ngobotoereru mboro egento kende bari bakore emekutano bakoira abantu korwe kenyoro kende gukie kende bago transport abantu aba youth abantu aban bago transport abantu gikororekana nganere wanchire mono otware gwanja getigupi kiera nore nayo mwenyene okubaira okwengaina kinga kichecho ekeranyo enderete katiba menyi kurase county ya Kisii niko beso kile na kuragikera umugumende rap kurase county ya Kisii jane tiongera asenga na betaka gutumia somo sangere no mu bwazimi ola umoja ekero ale kiretale yu yalinga sorongura gusi asomenya na beiti yalenge buya gukwane nganejo asabate birwana niri buyabara yanyara kunyara kwa boigo bawisikali baba gukwana mangana yokurecha amangana akorekana egetiaria na amangana amabesana abantu barengo abange eri 600 igo monto tayo etu maru aramo monto tayo etu chibese aramo monto nechinga kichaba cheikire bakogenda nga batumoke ekiara twabasirire chinga kichintambe muno mugakongeri amangana ya bamoisonde na mabe lakini tarenge mabe ekogera ebo change totagete bone kere ongeri agoteba ntwa abana marwa na marwa ntomati ngore nga marwa nya kwa abana ababonsi engaki ya ikire totakeiro boche change amangana bagatanga abantu baira maru na abantu bagurira chibese monto tayo gurire chibese monto yo ira marwa na abana inji barengo wekera bona igati abamenyi abo nigo batibiri bunanire buyo umugumenere apo yuja netongera wesokia subagari na kweneke buno basabire abamenyi be county ya Kisii okwabere isikuri ya sansa monginoria atoligie tole ntutweka nanda atwira alistu alenga abantu bali kiribu 600 atoikio atoisaransi atosareke gusi eli tomako abasaja bali atagete anege nteke sana akaro mokungo akora ama basaja bali getimba kabangina mpaka bakabagotu ako barama ngabaisia tali mangana tigabo ligo chimotwe abaisia abulende macha bamorokie esenya kemini asego ayegocha korama abantu ngabaisia umaete eshmanege nteke nene mono naende lasma tobe to koligereria amangana akorekana kero koramo monto nga abaisia teribuya tebagende nkabato tigerega nenti turakore gasi ayuniga chile chinga kyabarai abarai banyara kuno bagukwana mangana hanne mona gechi abanta soro gongurwa usibune kubwatia wacha ubozi sasa kabla sijaongea nichukue fursa hii wacha upuzi mnasikia ndaraji wa kwana ebyo tabikwaro chetigana na blavyo ebyo tabikwaro chetigana na blavyo ekiongozi ebyo to okaniwe ya okaniwe magure tigato twara masikani togambe ingendo wabisi ganye penya shobisi ganye miaka 100
Nanya nabo chinga kichicho Professor Samungeli yokuliekero kibugavana kurwase county ya Kisii ni yeso getebuli bila mwiso na na kugikiria mangananga bunayo abere okwanwa sorongura usina wateba bunaere asibali bamuramete somo sangirano wazimio obabire bene Petrio roche oroete okuogerera ono riorio ekepini keritu abwate Wednesday ingitu angokoro tu ankobekere koko as a right honorable prime minister abero gotaeto gosesenigwa tango rumemeru wao ndo kwana mabe akimbo kwana gentoki amaya eyera se veteran tangani isoto kubeke bungo 8 mpaka 11 na 11 geota ngadigyo morembe na konyutunye na mono enchomanyete etabiana ncho tayari ncho na baberete na nika basabera yasaba konye banjo libirenta libyabo lakini onye kubinuka oetani isikoli ya sanzu chiko ndo meta gukora kweretera ile michando yao kubekerera makaraso mutuo utanya kurimia yentekemo neke nonya tukubuna chikura tigakero montali gichikura no bwororo no bwanjana Manyakero gasikia mayodi amase county ya Kisii ni gabatugiria abantu kurasirongura usia sogwe sokia sobonga sokumwali no murewe ki mayodi amwa musikira murodinga somo sangirekano wango iga wazimira umoja mi county iyo ningo baiga baganiri bali bago cha waka chikura kwenekona bakiri chikura chumulembasi orogongorwo chinga kichiga insi yakinyengerete kwa ni busyo chuli wanene bali busyo mwako yiga Asa Maria Tangoro kerosio dieki chairman ya ODM Kisii County. Yongwa kera bantu baitu bonsi piba usi Kisii County ngima na Nyamira. Asobo cha asobonge asimio ya Kisii na Nyamira. Amwato make so proud. We are so proud of it. Mbaka omo nuno ito. Raila Amolo Odinga kagoka akarangilia basani baye bate koranga na kia bantu bachira so mukutano ito manene. Igonko bakerambia mono sana na ndoko andrewe chimutu konko babori tiatobamo tokora chikura chire cyo morembe. Nanyina baikira inge okwana boigoni go kerosi atebiruna ikiama ya ODM ni ukira chikunyara kubage kwarigania omusangirikano babori barachikona kubakurwa niribiro byo aswe county ya Kisii ani mona sense mu ATC tariki kenda umoti nyoyo iga ogatatu Tuwaji kuboti chikora bonsi pi aspirants 2022 igonko baarigania aso mukutano orabe itariki kianda Jumatano jinsa isano iga arietisi mugocha tujogwana igoro ya election nomination rules abantu batakere gocha gabu mbali bakubori chikura boka eto kubori chikura koraje tosogocha koragende ngiga wiskain abantu bakutakere mono mbali bakubori chikura boka omuraje mu keep time at 11 o egabana yeto ongwae nechi leader chinane cha Kisii County mbache bawororo Neke nini gogenderete gotegera radio VUNA no 2.0 FM ya gusini chingongo chiyetane niyigane mesa ya mangana maye Esave amaboko tenena ale kurwase oyomino beranka asobwa motobu corona emesa ya mangana maye Thomas Ombuna emesa ya mangana maya Abaraibo mu bwekenya kwanza litukuligoro ni gobereti campaign chambo ime county ya Nyeri asibagende kire kubuso chile wane burusyo murebwe kya ya Ford Kenya Moses Masika wetangura negatia bari barenga sumo sangire kanye sabatete buna nigo bari no kwegena ngukikunyara kunyara ko bari bakuire kiro kyo bari bwense karo chile wane barachikunyara ko ba bukwaliganiwa. We are not wasting time. We are very focused. Na tunajua in 4 months and 3 weeks tutakuwa Ikulu tukiongozwa na William Ruto. Na nina hakika nyinyi mko timamu, mko sawa. Mko kwa Kenya kwanza na mko kwa timu ya Hasla. Na kura tunaziona. Nigo boigo basingirete bote babuna nigo bari no kwegena buna go ikabasi kunyara kuba bakuba uyase baganira abantu bonsi ko eneke buna ko bachora bari sobochore banne bodusire ko rosie serikali rachiko konyo mwana inchi asubwamo. Want to tell Azimio people, we are very sure we are going to win the election. Lakini kwa sababu ile kadi zote walikuwa wacheze wamemaliza. They have run out of cards. Sasa wanadanganya ule mzee wa kuzimia ati watamsaidia kura sijui ipatikane sijui wapi. Kuna kura ya mtu ya kuzimia? So what we are asking the kuzimia man, ule mzee wa kuzimia. Si mnamjua? Ule wa vitendawili. We are asking him when we defeat him on 9th of August, when we defeat him, kitu ya kwanza asilete maandamano. Nyewe mnaona kama tutashinda uchaguzi? Tutashinda. Sasa tukiwa hapa Madera,
hapa Kilimukuyu, Tumutumu. Tunataka wale watu wa timu kuzimia wasikia ya kwamba we are going to defeat them by 70% nyakura ya Kenya. Na kunyakura matemwa marine KCPE nigo auswali tukulia kabiri rero ainiga gocha chinga kia boru kwa milioni birene gutana yemo beligiti ya samatinyo amatemwa yuba isaranse to mwa koyiga nige kunyiru na gocha kira wiki gocha nigo nenda boru kwa bekira siye 12 usifo mfoze ratikunya ko bago isaranse nenda matemwa yuabo maiganya boru kwa bekira siya ya standard 8 kunyara bago kora matemwa abo aburi tukulia nkuli ya Jumatano abuno tugurra mangana itama ya sinchiri we kirumbia mona so sanga mana inchi mino thomaso bura yana chikoraga chinsinya yo mona ndamangino chikanya wara sinchira yo wenga batiri me 102.0 FM monguru yo sisenwa uyo noro mweli obwa mangana majia asinchira yo wikiranu FM kera kunya ko chisoti chi SMS chuma nchumutegereri andake tutarasuka kabisa kurua singana ya engana
ya mangana ika yobolimi na machikoranga konya tutara ndo mutimoko yobuyo bwa kindire omwarali Joseph Uboga tatebe ngabono na boto gosimekano ni chinsiaga na inde torigererio buyo bonde no nyino bwechingoko mone chingurwe elinde tunyalo ko batoko genderio bolimi mwarali Frank. Yes sir. Marangu atake tukurutambo to igoringa neyo na ate tukurutembo to kabisa bro bright asoko ngali bageli gana inde Kenya ense itoboniga egento takeire gochigo depend no bwoyo uri kurukunga compost manure because aise kurigereria ense ito ya Kenya ntobwate tugoto tugetarika ntobwate chinkoko ntobwate bisusu na ndo bwoyo bisusu bona bwabeire te pest ntobwate obwoyo bwechimbori ntobwate yani binto ne binge to tugete aise kurigereria obwoyo botogo tumeka bweduka bwabeire chanso ekenene yo mwananchi korwara aise kurigereria obwoyo bona twabo tumekire gocha omwaka ori etete ekera kwari kurigereria emegondo yaito okwari kanyore tumana bokere kenene lakini kiomete kegiete gegakwa chombe chikaragere nga kisana chikaigota chigatwara mabere ntwanyota mabere amaye lakini inyore ngo bwoyo bori obwarenge sumu bwari gosambe bituma biria na ndo manyanga naye buno kuri bituma biria ndagereria nabo nayo chikumanda ikabireria obotuki bwabere bogokorwa igo no mwananchi tigachenchie EPF yo gwancho obwoyo bori bwetuka mono tema korosi obwoyo esike elionye bekamo osiare libu nabo igorete obwoyo bori bwechimbori chimbiri biri chiria ochibekamo osiare libu nabo igorete obwoyo bori bwebisusu na machari aya oumoramo nabo igorete obwoyo bweching'ondi obwoyo bwechinkoko tigango tebige tuma yokora arusi opro bright ogesamba kigotoroka biye gogotakuna nona agotenga maene getumeke nekia na hindi obwoyo igabwabeire buna neriogo nkinate bera boyo oise gosimekera marabwoni lira bwoni oranyorera bwoni lira twakarunga lira bworo buna bagere bante ko dokara kina tuntuanje dokwana eriete ngalira bworo lingana kebe lira gwakeri goite tigabane abakenya banje tosimeke bintu biratokonye erinde tobeke totige amaroira yakira kanza amaroira akire amaroira angere osumbwa abakenya mutari gwancha toswe ase obwe boli bwa oise kunyora Brian kurumaega bantu bagasimikere boyo bega bona bwetuka oboyo matana na bwara tari kongiro siko lile megondo to bwata boniga li kongiro liro ogosamusa nona bieka okorusi kwali korapi na ande pade ye wiki ya mkwali nyora li kongiro lyachira lili kare mba bwate buoyo lakini kongiro ba karimire limo lyoka na ande getumage koruo boko ira se kiage tu akaruke ngali nyoro ama ene okerusi koruo okebongorora okubongorora bituma 10 bicholeguni goso okubongorora bituma 20 bicholeguni tikaga akia abantu tuira ne system eria ndosa kwege no boyo wega no ne ligori yabeire elinda abantu abaga mamanya ki ntwege ne ti oboyo bwetuka tetwege na moyo yonse na ndenge tokende yo gukora Brian echaye ito oise korigereria moyo abagutumia yabeire gekwira ne kigwango kerense no nya sa toko ndi chichachire origereria India origereria ense ya Iraq oise korigereria ense ya Pakistan bagera batebanye chaya itegerembe nki amoyo tu asiariro mono amoya yabeire sumu na anda amoyo kerto kwira ni eroni goto kwira ni igoro echaya itobono se kuriria abantu bangere goto kore chaya kwa echaya yabeira masebe echaya yabeire yani ebintu mbire bitere na abantu gete bagotera na ande ko criticize na gotebia abantu ngaki tigato change criteria kerto korara asiariro bwe bisusu echaya ora ngaki kwa biamono sana. Right, nyiranga mwenye butegeli tore live walia se VUNA TV na mrodele Alfayo Kombo nware galia na tufuatilia vizuri na baigo ndocho mungwana ondega bu okorokunganere Shadrack utabanga good way to go. I think this is the best move na rodele mungwana ndokorunga moranga utabanga wenye tabia kama hiyo ya kutia watoto mimba ni kusumbua kizazi, washikwe wapigwe, tabia mbaya sana. Okay, mungwana ndo korokunga nere Sultan agotubwati korwaliri yad agotebanga kama kawaida anazidi kufuatilia KERARIO inyora yune ya masema mtandao YouTube VUNA TV okunyara kubago kutorigeria bwe gwetera www.radiovuna.co.ke ndochinga ebirobeka kumya kini umurele iline otabanga abaturu tayin kidia zenga ne raba magosa sana na maene raba magosa na ende no maitenga ndoko iwana igento na komentera kwa sense moyo boyo twana twatwarire naronga eke tusimekana ni skuma nigo tugotumeka oboyo tugochigosimekana ni chinsaga iga twatumeka oboyo nche igento ndatebe nkeringa tiga tutware nareri buna Joseph bateba tetutware nareri nga nto onye twasimeke chibande round ye tusimeke enteke ngao na ende taringa ne lazima osimeke chibando makoragera nabo gusimeka chinyeni chikwera 3 months
buna kwaoni ogole chibando nabo gusimeka ebitunguo nebitunguo ebi nabo okubibekera libu obibekera obuoyo bw'echingoko te lazima ochikogora obuoyo korweduka ebitunguo ebi after 3 months riri byakong'ere oni ogole chibando igo tari gusimeka chibando ng'a nari oraragera obokima nabo gusimeka chinyeni oni erinde ogole chibando oragere. Okay, alright. Nkadigo chaka mono maradio bwoge emerengo ya siasa mbataraga gasoro ngorwa gusi alinge wiki ya siasa sana naga gusi ntonya tuko batoko nyorali bakali gutwara barayi baitu murebe kya makyo de mrelo dinga nabigo Kenya kwanza bakora unero murebe kya makya Ford Kenya Moses Wetangula gatie chinkwana cha negati guchinge kijumo nchumo tegereri biotombi alengo wacha upuzi. Sasa kabla sijaongea nichukue fursa hii, wacha upuzi. Mnasikia ndaraji okwana ebyoto bikwaro chetigana na birabyo ebyoto bikwaro chetigana na birabyo ekiongozi ebyoto okaniwe ya okaniwe yes ebyotombi alengo abaisiamba alengo abarayibande bayigomba gwata yande bari gukwana zetu ambao walikuwa wakati tulikuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipokula Biblia kule Kasarani, Baba Raila Amolo Odinga akakula Biblia kule Uhuru Park. Nataka niulize hao ambao who are busy asking for endorsement, where were they when we needed them most? Leo hapa chama cha UDA kilikuwa kimeanza kumea mizizi hapa. Nimeng'oa ama sijang'oa? Nimeng'oa ama sijang'oa? Maradio Joseph njembugete mu mesangarekana ya siasa yabe wiki asoro nkorwa gusi n'abananchi ba ikerane torro ani byoto bibombi arengo n'abaisia. Yes, echine chinkwana chie abana siasa ao nene muno batara soro ngorwa gusi kolengana na inchi omwana siasa no murai omwana siasa no monto omwana inchi oyo tarikora akoligereria omwana siasa no monto okora muno mowekano igobono kere ekonyarekana nga abana siasa nana obachakara gutumeka chinkwana itari chingiya chingwana ndake chiri chukorama chingwana chirarete okubagikane gati y'abantu nebanganga igagusi teribuya abana siasa teribuya abana siasa ko bani chingwana munecho asengejo onye abana siasa nga nero murai nero kumura nero kumororokeria akoreki. That means abana siasa mbabonete eninga kiya siasa kochakera bono ego no mutinyo gatatu wiko mutiego ikatwa gachukura titari kyando mutinyo gatano na gatatu amange na chikoba nande ebyo mbembire birigerete nga kyabana siasa bagenderete ko kwana chingwana chiawo jegerete nga abana siasa mbabwanete beligererie barbo abanyene mbabonete bamanyingi bagukwana asenjo nabo kukwana kaganga kwa gokiria bange onyore nga kose kwa gechire sinjo nabo konyora nga bono muno yokoroka banta baisia arabo konyora nga o generalize oramira abantu okaka ngambu ya kwana ngamba libale nkali akukwana lakini ngone uya anyore yagechira abantu abange gobana siasa njengo basaba sekereke bali kire lichingwana cyabo nkibako kwana nande ngai bako kwana nande ngenjo kibako kwana asengenjo engenjo brighter understanding engwana gete tali aronche nda understand osengenjo ra kwana engwana gete onye understand wose kwate tukonye beke ngenjo gete tali ero nje nda nye understand bono communication eri yasira gobono understanding a message kwali kobeka make sure a message yere nere straightforward na ne minute gento kwali okwana ensenga nchonga na bera leto kogekana asenga kiyega ya chikura anene mono siasa chigendre morali root mo women rep bwe county ya Kisii musubati Janet Omera boy gone ndora lili uchikori yekero gekyo
kyobo women rep ruka bantalia baisi na igwa semesema ngana mayaba ya bande bagotenga base munotika baisi abo bache bamuakire kora ko irengane yuase bwaga. The keyword na muragia Joseph watevire is understanding. Yawezekana pia inkwande iteka ogeti bantu bange na as much as to blame abarai ya to blame na bana siasa as well. Siasa negendret adungu yakera bari kokoya and there wanaendelea kupiga kuyakera ndi campaign yao na abarai they are human beings as much as they are leaders ngutura abare na bakuluze temper na yola lose temper Brian ikorwa gachiru so gitoi gari ase chi campaign togende guotekera na kia barai bari bagoteba nyendi nento bana inchi we should also learn to control ourselves as much as tinga njitimura igete lazima KERARIO ginkoreki okuno koleta liberali ya siasa kiosti chake watu muumizane for the wrong reasons because karamori gari it means umuntu narongo support na narongo support nakora kone gento ngengo kia umuntu oli oli mutugari na bwata supporters chia embegai ono mna Janet Ongera anabwate chi supporters amura cha kwarwani rigari mwarwane posa because of there is no reason so as much as toko blame abarai nintu tiga tutuare understanding nga maybe istaiga tumiterie abaisi ndia bwate meaning ya ego say context ya nali tumiete so as much as we are blaming her or say him bakwane time into bitaga ogetia bantu nto basego ba blame mono ninto bana inchi twari igire inaki tell lazima tu akili I don't like someone abangu kira bitinga njitimo ntingo sigenda akwana ngengo ogeti I can keep quiet I can choose to keep quiet lakini abange bagachuze maybe abange tekwa akili bagakebyo so it doesn't mean amagosa in the one way it should be a two way moremera abantu babiri bakoreta abara I can bring morembe abana inchi the same nyitinga njitimo omora I can keep quiet sigenda ntingo ogeti I might walk out is an option as well. All right. Murario koyo naende buna wa senior reporter mono nimete mesangarekane ngo chole kuonye bwatia ya tebe kandringa abananchi banda abaringiga baba timiti ngeti na abananchi baringi tingetinge biotombia rengo timaiti ya tebe kandringa bande mbasibete mangane buna ayo bande bagorire barama baraigete so far but ngaki koirire ngane yo mugabana KERARIO kone biotangate no mugabana be county ya Nyamira yes mheshimiwa Amos Nyaribo in fact ali mheshimiwa his excellency Amos Nyaribo tabia koroka bantu ebioto no bigo women republic county ya Kisii koroka bananchi abaisia morali ruto tebirenga haya abananchi baigo na baromba changire tasuko motiutereria komogechia na yeso nage chitu kaka bantu mekali kweli biamono sana bro bright asoko ngali bageni na ende kwa nekera na lenkoro na mbemo siasa nonsense siasa nenchafu oise kuligera libuya bya ase county ya Kisii mono na nene kerangora cha kere no na lenga somo kutanoria abananchi ba Kisii county na mbemo babere bakorenga kintambe sana yesa Janet Ongera achore tubuna women rep abananchi babere bakomogania abaikange taligotoka igagotoka Nairobi because legacy yae igabwana tegotenera abantu bonse kwa chumureke na bwata farm at action eliabwana tegotumeka bucha saba nanchi na mbayiberekera ngocha aso mugabano Nyamira because igonte teko bwatera at once oise kurigereria omugabana Nyaribo yesa aeguribaga ekero mugabana na kabeiroro abantu babere bakonyakoreranga andanga ka abananchi aba batari goikoma na inchi ange kera mbaire resources na national government babakonya lakini abere gasien kongo oise kuri ribone kerengo chakera Kisii county bono naona iranire ikera naona arengai Janet Ongera agesa egwa na abere nkunchuka na kokorobo tukibwa na inchi buno mutakibwa mangana manye Janet Ongera igabwate chibasiri abante kokonya amagenderero buno musubati lakini yabere akonko mwekera kugo chaga Kisii county ebinto byabere bigokorekana ase serikali ye county ya Kisii oise kuri libwanko iga mwara chinyomba gete chiko yabo songo mwara ebinto leta bigokorekana ebyoski byabantu bigotago Janet Ongera tanya gwasoki maiso marore ate byo mugabana ngaki ebinte bigatokokora igotoko gende pare ngao bananchi baganyire gente ikera na renga asegete igoro ngaraba bananchi bagokwane ngane iyo
togocha nabande mpare ngo buna Kristo bure baire ga korega asengia na bego mo professor ito professor Sam Kengongeri lakini rende mbara acha ground iko bari Nairobi ebintu ebisale getasa gatima ase na ebintu bisale kereta lakini rende au kamsi abananchi baikera uko barama tekora mu mwananchi muno moisia na bora atebo na bara irenga ne ngiye kera Yesu Kristo na rogetunga no biaro omwana omoisia lakini enchera nchena akeire na bokera benke kongoja sende ekera bagakamba alengalia abangina mpa alengalia na bagakana bwo mutu bwenga igo kwenta ko amasikani oyise ko mwa ko moisia na bara kuminga na ando kwando ko moisia onti garen tori lio moisia ino no igo na ba asenga kiega muna tore campaign chekia chinkwana chago ogokwana mind your language na ndenge tokende propriety atoko tebaiga misitu ni ile wanyama ni wale misitu ni tofauti wanyama ni wale misitu ese chinsana ni chingao lakini ebikondo biri bimeyete ime na bibiri biro ekere ko ruga iga forest ya Nyangongo egende forest eri nyambera mumbwaria na kike ye kondo keri kwanyora igo ekere to gukwana chinkwana asote neine kora minding kyo bwente gukwana ukesoma na inchi fair enough bara ya bako libirugo bya siasa mwende kulinda sana sinyenjo saisi bono asabono mwananchi nero mukubwa nere boss yes gabono uliende sana tokasa kurumia kiara geligo ukorageli bwana tokasa kurumia kiara geligo ukorageli ya sinyenjo bako yaranga emechando ya nyaro ko bake goso kiara rochoge chie boss bono mete saisi ye boss ne na uba ukubeka bisku sebagwa kaisiko ocho chaka ko kwana iga ofio na bako yaranga mangana akoserike nenda at the end of the day umurai babwente kwanza kuigira kugambira ubururo bwawo onye turanyara kugambira ubururo bwawo ngakiwo cyo kugambira abantu bandi na baroba bwatu ubururo bwabo botibirecha byabo ngakiwo cyo kunyara kubagambira in the first place we kayo monyene urigera ngakyo kunyara kugambira ubururo bwawo ndoje ngomuralia Aileen ategete kurutambote ngani lakini at the same time Aileen tekarongorente ngana ya omo subati oli nyari tokoba kago chererwa nabana boda gari se kisemo kiri cha Nairobi akaburi kwa tianga maisomorore mugaso asabantu baroche nebanga konyora linde achari yabeire na inde buno monto responsible tatamite ekere achari yabete igate nenete elinda arenga monto otuomirwa ngakito kunyara ko bato komokonya lakini bona boda ali bakaamua komokorege kore kibosoko mbiye muno bright aseribaga ko chakera sensemo ya siasa nigo tokoranga etubwate high temper uboro tubwate bore boigoro sana na anene mono ekero tuko kwandira abantu abange igo bwente ku understandinga ntubwate omonto ore illiterate na literate ikiagera tari bonsi bara understanding ntuko kwanira igo ekero turase musangirekano abantu na baba 10 asegati yabo na boranyore mbale batano batari go ku understanding into minute igo tubwenereti kwimukia temberi yago buruburi obwate obarutere barabwa banyene igo bwente gukirayo monyene na bugosambe toro kingana no muntu muri ikiagera ochakwiranira ni no muntu muri naye go ko bumuntu muri kingo cha asense moya bana boda etari ari ntunde ntangani igentege gekoba kyanyare ko bage kwene kigwa asa nyinge na mara nyinge ne bangu siga omusubati obwate gari amoche ninga na kwa ruso mwana boda asinini taringa ga mutuoma iga bana boda bonsi piba guichurerana ekero baichuranire oli na ataka ko solve mangana ali atabengana ki inchina bongwa kana ostalinge nancha igo yarenge jam igo yani mbaiko moibaganya re express atebenga amaene ga kitali nancha igentu gya kyagera neki na gentu gete nigo konyora bachakire ko harassment usukuri gente kyabete abuigoro ya Nairobi igo yarenge mwana boda ngo etarenge no musubati obwegari nerengo temarenge gweta but mbaya akamukuna neta mu miseti bono abana boda singencho batabwati time yokorenkereri taringa enakwana inawe yoko baramarakini yani mbabu ati time eri bateke time bamanyenga what was the problem bali balinga guys ensemo yabo umusubati rubunate nenie gari mbamwe ati no neli bagaru sino ne safety belt kwa nkuligerie video eri kunyatara rusi safety belt mbamwe ati bagaike elinda ba negotiate
neri bachagite kumwarasi nigente kiniko kya mocheti kubororo na omonogeri bwa banyanyimbo mea Nairobi ikiagera yarekanire nga abana boda abange igati yabo mbari go take time go from the other side yo montondi na namona basubati na bako ba arrest ekoro kinga meaning musubata bone tiko twara gari ekera gutware gari bagotanga bwata madarau but ntubwa abana boda gati abana boda bande mbai gutaka ba take time kutegerera the other side yes story alright ndo chomurario kuoge ebya gasombero ebitinda kinda tukora murento muraria ruto kiagara ede nyombere kadra abantu banyomba kwanza umuraria ruto bebe kinege korokia bete kibisana nekibonete kubikirwa as much as accident injabete yes ndo wateri chiko nandi iyo korokinga abantu ba boda they have an association chibatimira kumaanisha mbasige tino ni byombe byabo kera bamocherwa banyara makosa abeire they have to report as the association yabo take action so they don't ishimu they korende chi association chabo batakere onyigintu kiabeire stay bako aktenembe kiro monta isego tebanga mwana boda akore in one way or another nebekoba because donyene kero maybe umuntu orinire gatotikentutemana ni accident kwani gosini pigipigi yae chibesa chikoreme gosegintu getekebe they normally react very harshly nikuchas chi customer lakini mtu kwani rigente kigabete Nairobi it was a very bad thing and a very shame bako mosokora bakachianga bwana akouji kabisa eko bidi na ni chi camera chiko muliko musubati iyo chibla image yani abantu mbaranga ngikigendrete it was a very bad thing because mbabate byombe onye babose iru let them do the right channel very what case village right Mario Boge yes right tumetu wasenda nyeroke incitement among abagendia bechipiki senjo kerebaramu abange ukosega nangoro akasai kingaroro konyora babwate oyako gotenga mubwate murusi kalime koraiga yani ukosega nangoro babwate una yani munka koligereria nkikia hapeni teyo mbabwate time yo warabu no kumukike tambukero limoriuka wone kinaki anda kiagerete opas aba muraba no squeezing korana no basubati bago kora boda abantu ba boda bakaimuki tambukere kiukwara si musubati ori igobono it needs training it calls for an urgent training it calls for mobilization ya banta singongo ngakere ndoke kiabeire kora itona I like how abagaka bari bakale bare ko kolega asi I like how bare ko isaransa I like how bare kuligere ibintu kerege tukiabere abo karanza se bateba nki kwane side yao na ye kwane side yao okay bari gereria baitona kegima banya romo mochi muna bako nyoromo mochi bateba nga root na kwa mocha gaiga sabo kwabera o sabo kwabera amangana yo aira gobana ikente kina kigete yo sai chimbo cheito chia change ile senga nchonga ko isaransi kunkoyo na goitona ngoyo senga nchonga ebigambere byacho kumuke kwere kigambero azin bantombo bwati time yo kwikaranza bari gerire ngana ngakiyaba gobone unere egente kerene ke ageretanda ka bantu baria gosaba kendi baria bechipika begi bakaharasi musubatu so it needs that tweli gereria ni motora kole gento ando si story na into boto konyoranga kwa kole gento gede lakini kere ko ikaranza bwati ko geriri konyoranga na ngomo chete boli gobone it needs that otere mo kiyotambo kero kendi konse muno monto bene make sure nga kwa geriri nande kwa manyire egente ko kora repercussions change chichi right Bright Ukuyo Davis Ubugi Aileen Mecha John Ogoy Nyanchama alright fair enough nelinga abantu baito especially abagende bichipiki nabantu bande bonsuko ujumura ekero gintu ke bwaterane tili lisango gusabanta bange tema ko baye bweka tema ko baye bene tema ko twale birenkere byaye bene byetenenerete ngitambuko riki kunyara ko baguko ire kiagera nonyena bana boda banira buga banyene na barabungo kora bari mebosakano barabungo gojo barusi tiango ba bole tianga then number 2
ekero umusubatu ngana accident konyora akorire osimo bose kona akorire mbwamate kibware ngo nege kori ki akorire nere kumuruse chianga abantu baro bari tayari kurusu ko chianga nye mwategete kurusi omonto chianga na barugi omonto mwabanyargo bagumurusi chianga bari tayari batete kurusu ko chianga lakini wamate bonde bonzi mbware ngo gati yege kori kumusubatu yakorete na in fact unu muntu mongwano tenene kegera bange ko batumira omonto gago batonia nchokarioka ogenda. Asante sana bali bagenda tuturikira VUNA TV live na mode zake mayika wote I think our good politicians needed to understand PR while on campaigns was to let hasira and let them understand everything they speak shall be used against them in August. Iteto kolenta imomo ncho mutegereri mbogo lichisimibere gaisa tongigwe birengere byao na bego libodi leto linenega ndiringa amwana abaroko bali bakora amatemokrasi ya gatano na gatatu mbabu enderete bali bibwa tereneti nere buyaba ego barasimisu kwa matemu gose batugu karaba iboyire matukara irire bamago chako kwa matemu baadaye. VUNA ready hilo itata buakire bya menta Alright. Sante. Okay. Alright. Alright. Asante. Yes, it's a second but don't get that tormenta. Alright. Sante. VUNA radio hilo? Yes. Kabisa. Alright. Sante sana Salome. VUNA radio hilo? Right. Yono.
Yes. Mm. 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 Eh. Mhm. Yani oboka ati geranchira no yo enyumba namataka gukura igintu gitabura kini utigaga tu VUNA radio era iyi sanitizer mm. Okay. Uyo ibuire uyo ibuire rende all right mm. Mhm. I mm. Asante sana, fair enough. Marali rutu SMS line yabo ngakia bananchi bakunyara ko babako bora. Chibagere bachangeri ase mchado biswali kwa bokia. Ndocheke bagoteba nikebo kutoka Nyangema Sigona oteba abana tilaba exam kiabo bakore. Onye batagiti bakora ai exam akore n'undi naro oteba ngani jemo kutoka Kisii. Oteba mimi naona msichana apewe mtihani juu anaweza fanya vibaya. Ojo marali ndina igwete buya akoruta wanasema asipewe mtihani. Asipewe. Au you know muntu mia. Sababu anaweza fanya. Ngakio go mwana bwibwate nene tia matemo na sire. Mwana wibuire immediately. Anyway. Frank Okuyo, Levis Oguoge, Aileen Mecha, John Ogoy, Ruth Nyanchuma, Samuel Mose, Joseph Od. Right. Ekero tugusuka bosio chitekano chigo tuminyokia ekiombe getendrete nkoyo asense ngima FIFA ekenya ko ke gwaka Kenya isiko timituze nyaka isiko Frank utobeke bya chisa cha chiri lakini tiganto igwe enkwana ya mo president of FIFA. Both for government interference in the activities of the football association, so this. All right. Agotebanga they had to suspend yani ba kaisiko Kenya na Zimbabwe asingenje serikali kwa swana samangana yenko yona gesongi biguji mtu abo koyo wake gule. Yes. Totebi nkanda kenki ngeke muchandonga yole na inde ngeke mineti ase Kenya naona ase gusi tubate chikirabu jeto kuru ali mashinani Shabana Nwere ngeke mineti. Mbiamono sana pro bright asoko ngali bageriga. Yente ketangani. Amalieta narabere asumbuiro mo Kenya. Egento ketangani elieta suspended. Ne elieta pan. Suspended nabongo gotenenia lero mambinko irani enkoyo. Okay. Suspended. Pan nara korusirio pi ange miakebere omache koirana. Iyo tafautiani se binte ibere. Suspended na pan. Kenya mone tuwabete suspended. Suspended bono ense ya Kenya ya bereke wesona ni guchia samangana yenkoyo. Serikali tebwene tuwesona ni nomangana yenkoyo. Enkoyo iri independent. Guli bagari aye li shirikisho lirete nerete enkoyo iga Kenya likorega sia aye buna liire mandate. Serikali se goso ino nige chare kemo kyugo kuna. Ekiombe lirete nerete enkoyo ya sense ya Kenya. Ikobono mwakunire FIFA. Na kile kiomo president Gian Evatino oyokwanire gabunga. We have suspended Kenya and the two countries like Zimbabwe and Kenya. Chiratene na kando. Paka bakorire megogoro eliere gatia serikali neli shirikizo. Asemono Kenya teri chugwaka mepira ya international friendly matches, teri chugwaka international ekerete tego fuzu muna World Cup, Africa Cup of Nation na boigo
omogosori o Kenya bari konyora baikire kogenda isiko ase boniga buna bono tobwate omogosori okurukunga togomoroko gochiesera Liverpool Yes. origi yes bono bari barabuna bagwaka lakini gochakira boniga nga mbategete contract yekorwo ne Arsenal ete tomogosori koru Kenya tekonyarekana because Kenya yabaire suspended igo bono abagosori bari bagwaka emepira menene bari isiko ya Kenya as bari baigete kogenda barabuna bagwaka lakini ase boniga bari batemo gosori oroka no miyamu na bonto tebe ashiri muranga yokora kera kere FC aise koroka na ngoroka ne korumari meteime batete ko moira isikaji kwa ko mupira bonte ko nyarekana ekera lisirikiso lyeirira atua egento bona Kenya bwende gokora asa matuka ya iru because yeto ira matuka ngemetinye tatu nga Kenya ziri chokora bintu bikobwatia bono ne pan ye myaka ebere Kenya tigionchorerie oborai bwechigosori na ande libaga abantu batenderete tobwate caretaker committee etendeta mane enkoyo gulibaga ekori obochori bole independent rande batari ko inkirone serikali nga lero tiato chole bright abe president weli shirikisho la FKF aiga Kenya namba ibere ebirabire Kenya seboni gali chikori ya chenchiri tonyo chotwale club kelia buna bono nga na chakire bright FC ekene kirabu wachakire okonyora chi support korusiko obeke chibeso mubuko bone kirabu ke chikoba registered kemanyire kebwate certificate ngato bwate kirabu ekyo tore chiko contact mopira onde bonsi ni Kenya because abone conman egento kende kyo mweryo abagosoria mbatekere gotware bibande nchengoro ku bright nkwakera kere FC kibande ekyo paka na akorere kwenereri kunga signing kerango tete go transfer ko kirabe ko chese kirabu ya shapana igongo sainiwa eje chiko konya bagosoria ekera bago complain ngatinga kanikura se kirabu ya kere FC na bago demand chibese chiae akanu amaiko ande kirabu kirikene igongo no Kenya ebinte bye bwente ko birigere liboniga nyuma epani taracha right yes marali obwoke nayo tembo ta se daikemo Tiangwa nelingana elimu President of FIFA Ensengi Majiani Infantino is right. Kenya needs some time. Kenya engoyo ya Kenya ne serikali ya Subuagare na FKF Football Kenya Federation nebwanete ligerigwe. Kenya nebwanete abekiru bikwazo ketegere engoyo yaitu ya Kenya erongeigwe federation erongeigwe asenge nchunga obochori bwabere omochando monena FKF niki mwendo agoteba ekega kebega obochori bokorekanega so kolengana na inche it is very right Gianni Infantino na FIFA bakorete korate ni Kenya keigo era shugulikera chi problem ne mechande botete Football Kenya Federation egere na into abana kurugusi abana ba Kenya egere na into tovunirenga into bwate ngoyengia aserigi ya KPL na se chinse chonse ensengima right yeke kimafenaf kete ayo anyara ko bakago iwekana krato ko swa sense moyo mweryo ebirengero byabaralia samangana ao aigendere to kwene kigoiga ga Kenya gusi na boigano nyini isiko ya Kenya by the way chinga kichiga chiesa togendera tendo takere to maintain umurembe ebe no murai ebe no mwananchi so as much as abaraya baba baruteta mangana kabisa ebigenga bisambita abantu bano bikonya gukya umuriro chinsemo au nitake intaba abarai mutakire mu manage yo anga go kwanira abantu gano bakogechire make sure that bakwanira senchire ndonge na ubabwate kura babone to wakira n'abananchi tabadhari wanye kuri gari wewe ndio kusema wewe ndio mbazuchinga kune chigachi chikura tutekeri konya gukwana mangana mange kwanza eno muntu butambi ngubotebi una wewe ni mtu unajua kenye unafanya muntu chire gari ukwanira mangana ayo okorire kitako bogeti you don't have to react kura ya unonye bwate episto ya one bwate kanyi mutinyu gatano na gatatu bwake kuri aso waka ucenyo muntu ko gachiria and you don't want to stay there mukagaria genda usisoka kurwari genda usonye tubwate kenda gukora gari tagazi mu shauti ko sokore kendi gyonse yatomente inyu murembe chinga kijiga cia siasa itubanyite bwaka chikura mutinyu gatano na gatatu
Intwe una abana boda boda kero turi ase chipara cheito nigo tugwenerete twarigereriane na mono akero mubasoka no beire nto kurigereria nsemo eyemo yoka tiga twaraira chingaki twara amanyanga ninki kerero mubasoka no yokoba nendo nyomonto yobwanchira ni rotenenire tetutige como aras tuwe kurensemo yaye na bara tebe igare ngesori gose na bora nyare muntu niga bwate stress tari bwancha kwaye aikira ni mubasoka noju tiga twaraira chingaki twara igu from the story from the other side na litota anyore nga twebekira sako ngwe kyagera aba na boda boda baba kolete nga enkole ye abuli tukole igoro lero ngwe kigubali busibwe kigambero igekero gwe kigubusibwe kigambero nkiyo okora ekero gwa salt yo muntu bakabwa kane e cash bill gose onyore kwa sibirwe chera igo etange korwase amangana nkabunayo tocha kuruchibesa bosaiga singenchonga umerasi mtu kwa barabara igo tikatwesike nende toba abantu tokora tegerera engana tomanya kwirige tambukero Rankos cannot help. Rankos toroche kati ya FKF na serikali ya Kenya mwale gwancha moikaransense mutware consensus chinkwana cyo kwagacha elinde chi talent cha Kenya nchikwa wisikoli elia basaya baito squeeze batwarire mentality muntu akolengera linga lero tigange rusio bomoyo yale gotoka Rankos cha FKF na serikali nchialengo mepire eregetie gwa kulituko chi aserinde buna Bungereza buna America tokonyora abantu bako ibekenkoli mutale gwancha serikali moke iliberera temba na bali baenderete kongusa lisirikiso babo nikimwendo baikaranse tokonye gochenga omupiro o Kenya totware talent eogete ekorokane nsengima Mwachamila ni mtumwa igaba gosi enga kyo buoyo bogenderete gukina ligo lilio bwo ligenderete gukina kirage chinga kie chigana to genderete siasa tigatorigererie chingenjo cheito chiegekoro tigatorigererie engenjo twari gosimeke bituma kare tigatorigererie engenjo twari gukora oboremi bwaito onye gwasimeke bituma ro cherero mambi nande to bisime kororo igotwiranere chingenjo cheito erinde tokino oboremi bwaito erinde bochigotokonya nonye oboremo babero boke tigato embrace oboremi boria kaboremo kari obwate koro oboremi bwago buya erinde bwekonye okiniria abana nando nyore eriokonia nyore besa ogore none sabuni ime yakira Mokonyi bomuraibense Dr. William Ruto no ale asense ya Bungereza maga yokurwa asense ya America na sechinsi echibere o kwandira mangana mange ayo agote bayine gatu wechinga ki chia ibuno mokonyi muraibense asense ya Kenya gati yabo kuonererwa gusogota yuguri bagaligi yo koremere mama muraibense ya Kenya Uhuru Kenyatta nabo igo failures go Stephen Tobiria serikali ya Jubilee yabo siri kunyaruka bakigo ikerania asi atananire andake ne aliatara nyara kubuka wikirani kwa sense ya magendero amone serikali egentunte tukubulia baraibaito ine aiga Kenya libagali yaborali saine institutions yaborali saine ase turakwandira mangana go tukunabuna bakenya oikatogende kunyane kiraria asaba sungu obubisi bwa nyumba nigo tukuburusia twenda kwanikira somo songo kingi gakworokia nigo ngo musongo ebade garo mungaini gutwitania inenjire yemo yo gutobeka inse yo mokoloni abakenya nabwo matuka maega umukonyo muribense Dr. William Ruto ngati abakenya babetuko bagosorwa sekyombe ase ekigambero gichinse gya ICC egento kyaberuko bagiko gukirwa ngana kikira abantu baito bagosire bamachire tigabagambi gugaga Kenya likariyo kugenda ase chinse chisiko lakini ama gutoka nenda baraibeito bamachikoro kijibicanga igobegenete muno musongo baira mangana ito kuruga iga Kenya bachikonyane kira saba songo that means ntoegeneti institutions chito ntoegeneti abaraibaito ntoegeneti ngana gutuko solve our issues tochikolega nka isi kunyoro bocholi bwetu tumwaka wechirwe na 17 oigo marebe kya makyo DM Raila Odinga nere na chiete nsi America agakwana mangana the same ayale ruta gukwana bona iga engeke yo mokonyo marebe se Dr. William Ruto kamugikeria sana nga kyoko genda ali America gukwana ba America no bagwa akachikura korokia baraibaito bali genuine asa mangana bago chabakwana igo bagokwana depending nga yale ngakike yale ebwento nyeriko batu boncheri torokie
oburai bore bwekene Bright Frank Okuyo. right mwajubu tikili uno toko na chira sili tukulelera sinchira bani kima karoto tigamo na sweet baby aso morogoli obumo kiendo chenga ilina teto ira sema na maya Morali Joseph next week Morali Okoyo. Asante sana. Next week Yes. Right. Nimetengwa bange toko refa libo nole. Ona FIFA ya kirosko nocho bugi birimbiga. Boreleli. Oboyo toko mi. Serikali. Ntombio mbisumaili. Tokoro sia serikali gocha boyo na gocha kwera na zama namna gani. Bye bye mwanje butige. Ayana mangana